Nath Nuer News. Relationship between football and sex. Oh, okay. Nyal mi cɛ ben dhɔrun ɛ kɛn di la lär ki ci wä dhɔriɛn ɛ kɛn di la lär nɔmɔ ɛ offside. What? Jiäk dukɛ nyal walɛ kä cia yi tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛn cäŋ walɛ kɛ ki jiäk dee ji̱ walɛ kä cia yi tɔ̱ɔ̱c jɛn cäŋ ɛmɔni nɔmɔ ɛ free kick ɛ. What? Ɔ nyam mi ca go̱r ɛ gan muɔɔr ki walɛ ci gan muɔɔr ɛ go̱r kä ci nyɔk go̱r nɔmɔ ɛ yellow card. What the hell? CD ɛ goalkeeper. Oh, okay. Mi cɛ rɛɛt ɛ penalty. Abortion is red card. Okay. Masturbation. Gun gun. Gun gun. What? Bro. Hello? Ga kä ŋu la yɛn a yɔt kɛ thap jiɛk ɔ ga. Chapati ni. Chapati ni. Man bala cha. Ma kɛ ŋun ɛmɛ. Gat dee ɛn can juɔ̱ŋ ni ji̱ ni da̱ŋ kɛ. Can juɔ̱ŋ ni ji̱ ni da̱ŋ kɛ bär mɛn ben gɔaa can juɔ̱ŋ ni ji̱ da̱ŋ kɛ ni. Ni ci man kuan a jiök i̱ ci jiɛni. Man kuan, man kuan ŋa, kuan walɛ kuan walɛ kuan dɛ. Ɛ jɛn bä yɔt piny. Man kuan cɛ jiök ci jiɛni. Bɔrɔ. Yɛn la yɛn lɔk. Ka. Kä nɔmɔ dee kulɛ ban piny. Ka kɛ dhɔl cɛ dee ka cäŋ ɛn cä mi̱th nɔ nɛn ka. Cä dial kɔt. Bɛ ku lɔ mi̱th kɛ mal ga̱n da̱r ɔ ka dhɔl mi dee wee cäŋ puɔ̱ny dee cä mi̱th nɔ nɔ. Cäŋ nɔ kɔt cɛ bi nɔ. Wedding ni ti la lar kä ti bi te ni ran khasara ti kä lät kä ni. Wedding ni bɛ tɛk kɛ rule. Mi bi gueth wedding rule ti bi kɛ kuɔr. Number one. Yɛn diaal män män wuni bia tɛk kɛ uniform ti cär yɛn a ji̱ duel Kuɔth. Thilɛ wur mi go̱o̱rɛ bi rɔɔdɛ bi yɛn cuɔ̱ŋ kɛ suit mi bä wi̱cɛ bi confuse. Kä thilɛ ciek mi yɛ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ bi cɔwdɛ bi confuse. Number two, thilɛ kuän ber yi rueeni ciëndu yi ria̱ŋ ni gɔaa bi kulɛ ben gueth kuën. Mi dɔ̱ŋ thikɛ yio̱w ti juɔ̱r ɛnɔ kuɔr thiɛ jälä kɛl ɛ kurthi bi bɛ nyuur mi wi̱i̱ bɛ lɔrä bɛ nyuur piny. Yɛn ɛ ti nhɔak kɔaŋ kɛnɛ bar inä bia order rɛl ɛ dukan guur nɔ. Tänä fi gui̱i̱ kuën mi ci fi go̱o̱r bi fa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Mi dɔ̱ŋ thilɛ wä DJ mi bak raar kɔn wa yio̱k jiɛni. Mi go̱o̱ri music bi wä ciëndu bi music du bi wä play thɔrɔ. Yɛn ɛ la nhɔak bia run fär jäl bia kiɛr bia wä kiɛr ni wä cärä. Mi wɛ la thaa 11 ɛn party yɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛ nyɔ banɛ te fundraising nɛ ŋueth buɔl. Banɛ yio̱w diaal banɛ kä dol ba kul puɔth ni kɔ ba kul puɔth ni gaat kɔ ya bi gui̱i̱ ni kɔ cuar lɔr ba.